السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. معاك عبد الله عامر، والنهارده هنكمل فيديو رقم 6 في الكبسوله في الايلتس. واللي اول مره يتفرج علينا دلوقتي حالا نقول له كل سنه وانت طيب، جمعه مباركه، ويعمل شير علشان الناس كلها تستفاد. النهارده هنتكلم الفيديو رقم 6 في الايلتس، والنهارده هنتكلم عن موضوع مهم جدا، وما زلنا في التاسك 2 في الرايتنج. ليه بدأنا بالرايتنج اصلا؟ عشان بياخد وقت كتير جدا تطور نفسك فيه. ليه بدأنا اصلا بالرايتنج؟ علشان الموضوع محتاج منك براكتسنج كبير جدا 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 جدا، فمحتاج تطوير. ده اللي احنا عملناه. الفيديوز كلها ان شاء الله هتكون موجوده في قلب الكومنتس بتاعت الفيديو ده، وهنبدا ان شاء الله مع بعض اللايف. وانا عملت دلوقتي انفايت لاستاذه هند، ونقول السلام عليكم يا هند، ويخش معانا دلوقتي وكلمينا. اللي ما يعرفش الايلتس اصلا بتاع ايه، الايلتس ده هو اختصار ل International English Language Testing System، و يعني من الحاجات المهمه جدا لحد عاوز يسافر يشتغل، لحد عاوز يسافر منحه، لحد عاوز يعني يدرس بره، والحاجات دي كلها محتاج الايلتس عشان يعرفوا يعني الانجليزي بتاعه عامل ازاي. الايلتس والتوفل زي بعض، مفيش اي مشاكل خالص. الموضوع بس ما فيه اللي هو ايه البوبولاريتي او المشهور دلوقتي ايه. يعني 10 سنين كان التوفل هو اللي ماسك الدنيا كلها، يقول لك التوفل توفل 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 توفل. دلوقتي هو الايلتس ايلتس الاثنين زي بعض. الايلتس بيتاخد في البريتش كونسل او الاي دي بي، والموضوع حلو جدا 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 جدا. ب 2150 جنيه اللي عاوز يمتحنه، وب 2600 جنيه ان شاء الله اول شهر 4. وهند معانا. ازيك يا هند؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. ازيك يا عبد الله؟ أخبارك؟ أخبار سعادتك؟ الحمد لله كله تمام؟ كله زي الفل. أخبار اللايف بتاعك إيه النهاردة الأوتنج؟ كله بصي الأوتنج ما شاء الله، يعني لو أنت شايفة أنا واخد كده ستر كده على الناس. الله أكبر. هايل. حتى قاطعني. ما شاء الله. قاطعني دلوقتي. اكسلنت يا عبد الله، اكسلنت، كيب ات اب. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. نتعلم. يلا النهارده نتكلم بسرعه. انا مش عارفه ان وقتك بيبقى ضيق في الاوتنجز. لا انا فاضي خلاص، ظبطت الدنيا. ده الفيديو رقم 6 يا جماعه، والنهارده بنتكلم برضو عن تاسك 2 في الرايتنج. هند عملت مجهود خرافي في الفيديوز اللي قبل كده. اول فيديو طبعا عن الاورينتيشن، ثاني فيديو برضو عن حبه اسئله، لكن بدانا في الرايتنج واتكلمنا كتير. اللي ما يعرفش اتكلمنا عن ايه يخش على الكبسوله في الايلتس مع هند الخيال، هلاقي ان شاء الله حاجات كتير جدا جدا معقوله. تابعوا هند الخيال يا جماعه، اتفضلوا. ولايك وشير وتاج، واكتبوا معانا وانتراكتوا في اي اسئله قولوها. هند معاكي المايك. طيب نقول الاول السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. معكم هند الخيال، جمعه مباركه على الجميع. نبدا الاول ونقول اللي ما خلصش شورت الكهف بعد ما نخلص ان شاء الله يخلصها بامر الله. النهارده ان شاء الله هنبدا مع بعض رايتنج تاسك 2، ولناس كتيره جدا الحقيقه بيشوفوه انه صعب one of the most challenging tasks. وللاسف يا عبد الله ناس كتيره بيبقى عندهم السبيكينج سكيلز عاليه جدا، والريدنج والlistening هكذا، ولما يجي once it comes to the writing task بتلاقوها فعلا one of the most challenging things. لسببين الحقيقه عايزه اتكلم فيهم ومهمين جدا. رقم واحد انه بيكتب وما عندوش ريفرنس، بيكتب وما يعرفش المفروض الصح ايه والغلط ايه. اولا ما بيرجعش للموديل انسرز، دي اول حاجه. يعني لازم اي كتاب ان شاء الله بنفتحه وبنذاكر منه، سواء كامبريدج، بارونز، اي كتاب موجود، بيرسون، اي كتاب موجود بتاع ايلتس، المفروض ان انت علشان تعمل رايتنج مظبوط لو ما عندكش ريفرنس او ما عندكش ترينر او كوتش، الطبيعي انك بتفتح تشوف الموديل انسر ومكتوب ازاي، وتفصص كل جزء كده، وتحاول بعد كده تخليه الموديل انسر بتاعك اللي تكتب على اساسه. alright؟ طيب تمام جدا. ده مهم جدا. وبالفعل على فكره حتى لو حد كويس جدا في اللغه يا هند، مش معنى ان انت بتعرف تتكلم كويس بتعرف تكتب كويس، مش معنى بتعرف تكتب كويس برضو ينفع الايلتس. الموضوع مش حشو كلام ولا بالشبر زي ما انت قلت لنا قبل كده، الموضوع فيه كوهيرنس وفي جرامر وفي ايديوماتكس وفي حاجات كتير جدا جدا جدا. الموضوع كمان على فكره مش بس لو انت شاطر في الرايتنج يبقى you will guarantee 100% score. ابدا ابدا، الموضوع مش كده، لانه الموضوع له علاقه بالاكاديميك رايتنج. الاكاديميك رايتنج is a bit different than any other type of writing. عشان كده بقول يا جماعه ننتبه شويه لطريقه الكتابه في الايلتس، لانه it is a bit different than any other type of writing or any other writing genre. النهارده ان شاء الله هنتكلم مع بعض عن تاسك 2. المره اللي فاتت اتكلمنا عن تاسك 1، انا بتكلم النهارده والمره اللي فاتت في الجنرال تيست مش في الاكاديميك تيست. المره اللي فاتت اتكلمت في الجنرال تيست تاسك 1 اللي كان رايتنج. النهارده هتكلم في تاسك 2 which is general and academic.
الاثنين مع بعض، لانه الاثنين ما بيختلفوش في الجنرال وفي الاكاديميك. خلاص. نبدا بسم الله. لو فاكرين والناس كانت بتتابع معايا الفيديوهات اللي فاتت واتكلمت وقلت اهم حاجه في الثينكينج وفي السبيكينج، يعني الثينكينج سكيلز، وعشان ابدا اتكلم صح واكتب صح لازم، انا دايما باكد على الفكره دي في كل فيديو، في بدايه كل فيديو بقول لازم ابدا دايما with the main idea and then I move to the supporting details that can support this main idea and finally I end up with examples. okay. يبقى انا عملت ايه؟ بدي الاول الفكره الاساسيه اللي انا بتكلم فيها، فكره كبيره جدا قابله للمط وان انا انزل منها ديتيلز. خلاص. يعني تاني اشرح الفكره تاني، هشرح الفكره ببساطه. لو انا هقول مثلا انه nowadays computer or electronic gadgets started to be a very important thing in the teenager's life. okay. دي الفكره الاساسيه بتاعتي. لو انا عايزه اخرج منها supporting details، تفتكروا ايه supporting details اللي can support this idea والexamples that can support this idea؟ one supporting details انه مثلا people nowadays or teenagers nowadays depend mainly on their laptops and their mobile phones to go ahead with their lives, in whatever field or aspect they would like to keep on going with or to continue with. Also, they rely on these gadgets on learning and on communicating with people. تمام. لو حابين نعمل examples ممكن جدا نقول إنه my son, for example, who's 14 years old, can never live a minute without his mobile phone in his hand, and same as the generation nowadays. Everyone in nowadays generation or in the current generation can never live a minute without the mobile or cell phones or the electronic gadgets. خلاص. أنا دلوقتي عملت اديت المين ايديا supporting details and أنا عجبني إن برضه تاني يا جماعه ابوس ايديكم you should have the main idea as Hend said before and then supporting بقى و detailed idea بحيث الموضوع يقدر يكون coherent جدا ومتظبط مع بعض. والله هتلاقي كلام. في ناس كتير جدا يهدوا يقول لك ايه انا مش عارف اكتب، عاوز 500 كلمه، عاوز 50. الموضوع سهل جدا وبسيط. عاوز 250 كلمه لو انت بس جبت فكره عامه كويسه تقدر من خلالها تطلع منها تطلع. يعني بتقول لك الايه الكمبيوتر والتكنولوجي والحاجات دي كلها، وراح جايه قالت لك ايه ده الناس دلوقتي بتستخدم الكمبيوتر بتاعها والموبايل فونز وابني مش عارف بيعمل ايه والحاجات دي كلها، فهتلاقي في كلام كتير جدا. فانا يعني I love it. Thank you. طيب يبقى الفكرة الأساسية بتاعتنا إن إحنا دايماً وبالذات هنركز بقى على الفكرة دي فين؟ وإحنا بنكتب البادي باراجراف. أنا هتكلم النهاردة معاكم إن شاء الله. أيوه بالظبط يا أحمد، هنكتب فكرة أساسية رئيسية، شوية أفكار فرعية ما هياش فرعية، هي شوية أفكار تدعم الفكرة الأساسية، وبعدين فعلاً a real life example from your own experience or from the statistics and the studies and the papers and the researches. يبقى ده الإكزامبل، الريل لايف إكزامبل. ممكن تدي a real life experience من حياتنا اليومية، وممكن يكون من دراسة من الدراسات أو دراسة قرأتها أو ماجازين أو نيوز بيبر أو وده هيجي من القراءة. يعني برضو هند قالت حتة حلوة قوي، القراءة. اقرأ في موضوعات كتير جدا بحيث انك تعرف تجيب بحث يقول لك سكان امريكا 325 مثلا مليون احصائيه 2016، فبالتالي تعرف تجيب كلام تقوله هيسبورت القضيه جدا. جميل جدا يا هند والله. يلا بقى نبدا مع بعض الكتابه الاكاديميه، نبداها ازاي؟ وتاسك 2 تحديدا هنبداه ازاي؟ احنا عارفين as you may all know انه first of all I have to start with the يلا عبد الله انا عايزه اجاباتك واجابات الناس معانا. اوكي. First I have to start my writing essay with the main idea. قبل المين ايديا انا هقسم الباراجرافز 1 introduction 3. برافو. يبقى first paragraph must be my introduction. خلاص. يبقى اول حاجه must، ما بقولش should، انا بقول must be the introduction.
After the introduction, intro, which is number 1. Number 2, body paragraphs. And number 3 is my, hi Abdullah. Summary. Conclusion. Yes, it's kind of a summary, but it's the conclusion. I just wrap up everything. خلاص? It's quite easy, so don't worry. هقول الثيسيس statement يا أحمد ما تستعجلش. الثيسيس statement is part of the introduction. الانترودكشن ببساطة عشان ما أطولش عليكم في القصة دي، الانترودكشن يا جماعة عبارة عن أنت بيبقى عندك حاجة اسمها writing prompt. Writing prompt اللي هو the question that is given to you and you're supposed to write about. هو ده بنسميه academically بنسميه writing prompt. فهناخد الwriting prompt وهعمل فيه حاجة من اتنين. إما إني هعمل حاجة اسمها general statement وهناخد examples دلوقتي على الكلام اللي أنا بقوله or paraphrasing. Okay؟ يبقى أنا هعمل حاجة من اتنين. Either general statement or paraphrasing. ويعني إيه general statement and paraphrasing and what's the difference between them؟ إذا بيتكلم مثلا عن نفس الإكزامبل اللي أنا اتكلمت فيه من شوية واتكلمت عن الإلكترونيك gadgets and how important are they in everyone's life nowadays. أنا ممكن جدا أقول ببساطة إنه the electronic gadgets or these devices started to be like irreplaceable devices for everyone's life or in everyone's life. This could be my general statement. Or you can start saying that it's very clear that no one can live without his electronic gadget, or most of the people nowadays cannot dispense with their electronic gadgets. وبعدين من الجنرال ستيتمنت اللي انا اخذتها من الرايتنج prompt ابدا بعد كده ادي حاجه اسمها thesis. And I will explain the thesis now. But لو حد before I go for كده يكتب الكلمات دي ويعرف يلخص لنا. thesis with T-H-E-S-I-S. thesis again, the spelling of thesis is T-H-E-S-I-S. أنا هبدأ تاني وأقول كتبت الجنرال ستيتمنت أو المين ايديا اللي أنا بتكلم فيها، بس بعد كده ممكن كمان يبقى عندي another alternative which is the paraphrasing. يعني إيه paraphrasing؟ paraphrasing يا عبد الله إني هاخد الرايتنج prompt اللي مدينها لي واكتبها in other words, in other language. other language مش معناها ان انا اتكلم ب different language يعني Spanish ولا Italian، لا انا بتكلم other language يعني I will change the vocabulary words into other changes, but into other words by putting or making some changes. Like what? For example, I can use synonyms يعني مرادفات للكلمة. So for example, instead of saying prefer, I can say would like, they favor, okay? Instead of saying students, I can say pupils. Instead of saying, instead of saying, for example. قوي قلت لك عليه قبل كده يا هند اسمه writing right. بيبقى مثلا كلمة مثلا إيه about بيقول approximately. Yes. مثلا كلمة مثلا decline قولي مش عارف كلمة مش عارف go down قولي decline حاجة مش عارف. Very good. Instead of saying increase, for example, you can say go up or rise or arouse and so on. خلاص؟ دي اسمها using synonyms. The other way of paraphrasing is using the antonyms. Antonyms is the opposite of synonyms. Antonyms معناها العكس. المضاد. لا المرادف يعني المعنى يا عبد الله. لا انا اسف المضاد. مضاد ايوه مضاد الكلمه يعني. بس هنا في القاهره ولا يهمك انت شكلك قاعد you're facing the sun والموضوع is it hot in Cairo؟ باخد تان بحب تان جدا. Is it hot in Cairo now؟ نعم. Is it hot in Cairo؟ لا بصي so freaking cool اصلا يعني ميكس كده بصي فظيعه ولا هيوميد زيكم ولا سوبر دراي زي الرياض. لا Yes, correct. خلاص يا عبدو I will envy you. خلاص تعالي مصر حد قال لك مصر تفتح ايديها لكل الناس. تعالي بقى very soon ما تستعجلش.
اوكي يلا نكمل. فالبارافريزنج يا جماعه في اكتر من طريقه، اما اني استخدم السينونيم او اني استخدم الانتونيم، او انه كمان ببساطه ممكن to change adjectives into adverbs into adjectives, prepositional phrases into some prepositional phrases يعني preposition وبعديها noun. In the washroom for example, alright, or the king's tomb. Okay, ممكن أخليها the tomb of the king. Okay, so this is the meaning of the word paraphrasing. You can shorten the sentence, you can enlarge the sentence using synonyms, antonyms, different parts of speeches. خلاص؟ parts of speech. Okay? سهلة؟ هو ده معنى كلمة paraphrasing. ببساطة, you cannot copy the writing prompt in your introduction because this part is not yours. It belongs to the IELTS people. It doesn't belong to you. So you have to write your own. And you have to show them that you can paraphrase. So the first part in the introduction, متفقين? First part in the introduction is the either general statement or the paraphrasing. And then I will move to something else, which is my thesis. In the thesis, I should mention, number one, my opinion, if it is an opinion essay. Okay, so to what extent do you believe that these electronic gadgets are necessary or are irreplaceable in everyone's life? To what extent, or what's your opinion? معناها you have to give your opinion. So for the thesis, you have to mention your opinion in brief. In my opinion, I think that. I strongly believe that. From my experience, I think that, and it must be a very clear sentence that shows or that tells or that informs your examiner that this is your opinion. It must be clearly mentioned. And then, after you write your opinion, you have to mention why in brief. And why should be, why means that you should give reason number one and reason number two, also reason number three if you're planning to write 3 paragraphs in your body part. Again, عشان ممكن I should stop here and thank Ahmed Shawqi Khalid for being so freaking amazing. Seriously, yes. for following up, for writing down, guys, please. اللي فاهم مننا حاجه وبيستفاد حاجه كومنت قول انا فهمت او جزاكم الله خير اي حاجه خالص. اوكي yes thank you very much احمد شوقي. So again احمد شوقي كمان يعني ما شاء الله احمد شوقي امير الشعراء. احمد شوقي امير الشعراء. Do you write poems too? Okay, نكمل. يبقى تاني هقول I will put my opinion, I will show my opinion, what my opinion is. زي طبعا ما كتب احمد في different ways of showing opinions. بعدين بعد ما هكتب الopinion هكتب 1 or 2 reasons or 3. 1, 2 or 3. طبعا because you must write 250 words in task 2, then you cannot write 3 paragraphs at least for your introduction. Therefore, you cannot write less than 3 reasons in brief in the introduction. Otherwise, if you don't want to say your reasons in the introduction, you can simply say that, well, in this essay, we will discuss all the reasons to show why am I convinced with, and you show your opinion. Okay? Again, you can write in this essay, or this essay will demonstrate so and so. In this essay, I'll discuss so and so. All right? Yes, reasons. Why are you convinced with this opinion? اوكي وبكده نكون خلصنا الانترودكشن بارت. ندخل على البادي باراجراف. 3 بادي باراجراف. قبل ما تبداي جايز انا عندي في ناس لايف دلوقتي شير عشان نعرف نكمل ان شاء الله. كملي يا استاذه. Yes, please share. So number 2 is my body paragraph. In the body paragraph we have to learn that you cannot start your body paragraph without mentioning the reasons of your opinion
Now, your main task is to tell me why are you convinced with this opinion. So now you will take main idea 1. Why are you convinced with this opinion? And then, as we agreed before, you have to mention what are your supporting details and your example. Could that be only one idea in each paragraph? No. You can add more than this. You can add more than one idea in one paragraph. You can add main idea 2, supporting details and examples. Then you can add main idea 3 in the same paragraph, supporting details and examples. The least number you can write in each paragraph for main ideas, supporting details and example is 2. This is the least number. Very sorry, Hend. 2 people just called me now. يلا. Yeah, تفضلي. I said 2 people just called me now, so like I was, declining. No problem. No problem. Oh, That's fine. So again, I would repeat this part. Once more, in the body paragraph, I have to write at least 3 paragraphs. Each paragraph should contain as many supporting details as possible and as many main ideas as possible too. Okay? So one main idea in each paragraph is not enough. على عكس اللي ناس كتير بتقولوا في فيديوهات كتير للأسف يا عبد الله. حتى IELTS ليز وحتى جيد وحتى آدم وحتى ناس كتيرة جدا. يعني أنا الحقيقة ساعات أحيانا بشوف إنه بعض الفيديوهات دي مضللة إلى حد ما. يا جماعة, write as many main ideas and supporting details and examples in each paragraph. اللي يقول لك one idea for each paragraph ما تسمعش كلامه please. خلاص؟ It is more than one. Write as many main ideas, supporting details and examples in each paragraph. خلاص؟ خلصنا main body paragraph 1. Then we'll move to body paragraph 2. We'll do the same thing. Keep on repeating the same process. The same will happen for paragraph 3. طيب. في هنا بقى حاجة مهمة جدا. We should make a pause. Here I should pause for something that is really important. Okay? وناس كتير الحقيقة بتغفل عنه. الحاجة دي is one of the most essential parts in every genre of writing. What is it? It is called the transitives. The transitives. Yes. Transitives means words or phrases that can help me move from one idea to the other. So, for example, Ya Abdullah, if paragraph 1 and paragraph 2 are both supporting my opinion, and they are similar to each other, they are on the same side. So I can add, before I start paragraph 2, I can write moreover, and then I add more. In addition to that, then I add more. Besides, then I add more. These are transitionals, transitional phrases, or transitive words, or transitive adverbs. Okay, ليهم مسميات. Grammatically, they have different names. But نتفق على المبدأ إنه if you're writing same ideas or something that is like ideas that are alike to each other, then you can start with moreover, besides, similarly, in addition to that, okay? Add to that. So if I'm writing now, if I have written here body paragraph 1 and body paragraph 2, and both were the same ideas, and then I need to write paragraph 3 as refuting my opponent's point of view. دي معناه انه لو انا عايزه عندي في counterpart له وجهه نظر اخرى
وهو بيقول إنه no it's not that important. The electronic gadgets are not that important to everyday's life or to the youth in nowadays. وأنا عايزة I want to refute this point of view. أنا عايزة أكذبها. فهقول دلوقتي هعمل إيه؟ On the other side يعني على الجانب الآخر. Some people believe that. Okay? يبقى أنا بدأت on the other side. أنا بدي examiner note إنه والحقيقة إن أنا دلوقتي هعمل إيه؟ بقول له كده خد بالك أنا دلوقتي هحول على الاتجاه الآخر. وممكن لو هكتب الناحية الثانية من الميزان فأنا هكتب له on the other side. يبقى كان لازم الباراجرافز اللي قبلها أبدأ وأقول on the one hand. On one hand or on the one hand and on the other side. Very good. Ahmed is a very good follower today. Thank you. Thanks a million, Ahmed. Thanks a million. So again, نكمل تاني ونقول إنه عندنا transitive words وعندنا كمان بطريقة أسهل جدا ممكن أبدأ وأقول first, second paragraph second, third paragraph third, or لسه أنا كل ده ما جيتش الكونكلوجن يا جماعة عشان ما حدش يقول لي in conclusion. Yes. يبقى first, second, third. Or you can start with first, then later on, then after that. If you're writing something in like consequent. Okay? يبقى لازم أستخدم eventually. If you're writing something, if you're telling a certain story, for example, eventually means finally. Then finally, yes. Secondly and thirdly, Ahmed ما بيكونوش في in the beginning of this the paragraphs. دول they are used to join sentences. خلاص؟ زي ما قلنا قبل كده إن إحنا عندنا الcompound والcomplex sentences. We can use these words too to join sentences together. خلاص؟ And details as well. طيب يبقى احنا كده عملنا ايه؟ We joined the paragraphs لأنه ما ينفعش إني أكتب paragraphs which are separate from each other. I have to join my sentences and ideas too. الجميل في الآيلتس إنه بيعلمني how to join and how to make a nice bond between the paragraphs as well. I can't write without, joining even the paragraphs together. أيوة يا عبد الله. في ناس يا هند لما تيجي تقراي الباراجرافز بتاعتهم تحبي تكملي كله عشان تعرفي اللي بيحصل كله، تعرفي الايديا من اول ما ابتدت لغايه ما انتهت ايه اللي حصل. This is what we want. لو عاوز تعرف انت كويس ولا لا خلي حد يقرا الباراجراف بتاعك وقول له اقرا. لو قال لك كويس، لكن لو بيبص طب ثانيه واحده بس، ثانيه واحده بيقرا كاملا بحيث ان هو يعرف الديتيلز اكتر ويعرف اللي حصل من اولها ويعرف النهايه. كده انت صح، كده في كوهيجن كبير جدا زي ما انت قلتي. صح يا هند. Correct. طبعا يا عبد الله using these transitive words الحقيقه انه they raise the bar of your score. ببساطه لانه examiner the person who is marking your exam could easily find out that you know exactly what you should write and what is the exact way of writing a proper piece of writing or a proper essay. Okay, so once she or he will look at the exam, will simply know that then first or second or third, or in the beginning, or I can simply start with, and then you write your sentence in the second paragraph. Then, and for the third paragraph, you write like thirdly, or whatever. Use consequently, or as a matter of fact, or on the other hand, or thus, or therefore. Okay, يعني بتربط الافكار كمان بيعرف ببساطه جدا ان انت مذاكر كويس يعني ايه joining sentences and ideas together. خلاص؟ ده طبعا بخلاف joining the sentences اللي اتكلمنا عنه المرات اللي فاتت. طيب انا كده خلصت البادي باراجراف وهنقل بسرعه على الكونكلوجن. بقالنا قد ايه يا عبد الله؟ long time؟ احنا كده بقالنا حوالي 29 دقيقه، حوالي نص ساعه. معاكي براحتك. طيب الطاقه والبطاريه وانا فاضي اهو، حتى هم يعملوا سويتشنج. Okay, great. For the conclusion يا جماعه الconclusion ببساطه we call it a mirror to the introduction. It is simply a mirror to the introduction. Yes. But the mirror doesn't show you the real picture of what you wrote. It shows some differences, right?
So if you look in the mirror, you cannot see your right hand as a right hand. You see it as a left hand. And the same for your face and everything, correct? Same happens for the conclusion. Actually, in the conclusion, you should write the same thing you wrote in your introduction, but again, you have to use the paraphrasing technique. Paraphrasing means you have to mention the general statement once more, but in different words, in different vocabulary, okay? And then you must mention your opinion in different vocabulary. And finally, you have to mention your reasons. Yeah, you have to mention your reasons once more in different vocabulary, okay? This is to wrap up. وعشان كده أنا دايما have to start my conclusion with to conclude, to wrap up, to sum up, and this is وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا حبيبة. And this is used, why this is used to you know, to make it easy for the examiner to check your paper and to know what your opinion is. All right? طيب, by this we will be done with the writing task 2. اللي حابة أقوله إنه يا جماعة please, no matter what, do never forget to add simple sentences, compound sentences, complex sentences. يعني joining the sentences together is a must. It's not only about joining sentences, كمان it's also about joining ideas. And for that, we have to learn how to join ideas together and paragraphs together. How? By joining these transitive or transitional phrases or transitive adverbs. All right? خلاص متفقين؟ خلاص, I'm almost done with writing task 2. الحقيقة جميل جدا جدا النهارده. لا يعني كان الانترودكشن كانت حلو جدا، انت قلتي فيها الثيسز والانترودكتوري والمين بوينت والمان ايديا والتوبيك سنس، كل الحاجات دي كلها، ودخلنا في يعني في البادي، وكان موضوع شرح حلو جدا بصراحه، انا استفدت منه وسبورت، وحلو جدا الاكزام بتاع التكنولوجي وبيجي كتير جدا، والكونكلوجن كان سهل جدا وبسيط، انت قلت كده ميرورنج للانترودكشن بطريقه حلوه، بس طبعا ريفريزنج وبارافريزنج للموضوع، بس ده كانت حلوه جدا جدا جدا. هند يعني نتعلم منك كل يوم. حاجه ثانيه فيها؟ Pardon me؟ حاجه ثانيه عاوز تضيفيها؟ الحقيقه بس حابه اقول يا جماعه بالنسبه للرايتنج بارت، الناس لانها بتخاف منه قوي، فلو سمحتوا ما تخافوش، حاولوا انكم بس to follow up the steps that I'm giving you، وحاولوا يعني as much as possible to refer to a professional انه يعمل لكم evaluating assessment to your writing at least 3 to 4 topics for each task عشان تقدر تقيم ادائك. ما ينفعش تفضل تكتب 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 وفي الاخر انت اللي بتقيم ادائك. للاسف الشديد احنا ما بندركش اخطائنا الا اذا شفناها بعيون اخرى، فلازم تشوف اخطائك او لازم تخلي حد يشوف اخطائك، وعلى اساس الاسسمنت اللي بتاخده او على اساس الاسسمنت اللي انت هتعمله بعد ما تقرا الموديل انسر بتقيم انت عملت ايه، ولازم تمشي على هذا الاساس، على اساس الاسسمنت اللي اخدته من بروفيشنال او على اساس الموديل انسر اللي هتقراه من الكتاب. Please refer back to someone who has more knowledge in the writing part. ناس يا عبد الله للاسف بتعيد الامتحان مرتين وثلاثه واربعه، وفي نفس المره وفي كل مره بيجيبوا same writing score، لانهم كل مره ما بيعرفوش الغلط فين. فانا بقول يا جماعه الغلط اللي انت بتعمله لو سمحت هو انك ما بترجعش لحد متخصص، ارجع لحد متخصص بس يعني to know what are your weaknesses once you know them. اذا عرف الداء عرف الدواء، مش كده؟ فاذا عرفت الويكنس بوينت اللي عندك ايه هتعرف ببساطه تحله ازاي. ديفلوب. الناس فاكره الرايتنج يا هند ان هو انا بملى فراغات وبيديني ورقه فاضيه عشان املاها وخلاص، املاها باي حاجه، عشان كده كل مره بملاها وكل مره بعيد نفس الكلمات اللي عارفها بالايدياز بالاستراكشر بالحاجات دي كلها وما بتطورش، فبالتالي بجيب نفس الدرجه. يعني don't be surprised if you're doing the same stuff and you're getting the same results. خلصت. same input same output. تمام. you should have more and more and more. يعني حاول تتفرج على فيديو تاني، الفيديو اللي قبليه واللي قبليه واللي قبليه، الكونجنكشنز، وعندك النهارده كلمه على الترانسيتيفز، الحاجات دي will give you more. ما هتبين انت عندك ideas اكتر، هيبان عندك more of cohesion اكتر، فبالتالي هتعرف تجيب درجه اكبر.
طول ما انت to have the same input you'll have the same output. صح. اقول كمان حاجه تانية يا عبد الله، في ناس كتيره جدا prefer to memorize some chunks of sentences and they put them in the writing part. والله يعني في اجزاء بسيطه ممكن نحفظها. ممكن يبان حاجه حلوه صغيره بس مش كله بيبان، مش روح. طبعا يعني ممكن جدا استخدم يعني learn at least 3 to 4 transitive words. نعرف بس 3 to 4 for مثلا sequence, 3 to 4 for reason, 3 to 4 transitives to show the differences or to show that you're going to talk about something, a different idea. لكن for an introduction you can memorize a sentence. For example, a short sentence for an introduction. Some people think that, others think this, okay? Although some people think this, other people think that, all right? Although the majority of people think, especially if you have the word most, okay? So you can use, you know, استنباط معينة كده ممكن الناس تحفظها عشان يبقى الانترودكشن سهل عليهم إنهم يبدأوا. لكن أرجع وأقول يا جماعة بليز في آخر الرايتنج بيبر بتاعتك اللي أنت الكويستشن بيبر في آخرها كمان بالإضافة للفور كرايتيريا اللي بنصحح على أساسهم الرايتنج بتاعك هتلاقي فيه سكوير لو بصيت فيه كده. I'm sorry, I received a phone call. So again, forgive me. It's your turn now. I received like 15. This my is the turn. first time. Yeah. 15 عادي يعني. Yes, sorry, forgive me. So again, let me say something else. هقول تاني إنه this square means that your answer is memorized. Once this square is checked, معناها your score will go down. للأسف الشديد. So please don't give the examiner a chance to shade this square. Never give realized or memorized answers in your writing essay. Okay? ايه كمان نخلي بالنا جدا من الرايتنج برومبت، الايديز اللي موجوده فيها دي حاجه مهمه بقى قوي. معلش خليني كمان يا عبد الله to give you more 5 minutes لانه اللي انا بقوله ده اللي هقوله دلوقتي يا جماعه is considered to be one of the most important things. كنت الحقيقه مش مركزه فيه قوي لكن بعد ما تخيلت البيبر بتيجي ازاي افتكرت انه في حاجه لازم اقولها مهمه which is the writing prompt يا عبد الله. هم هيدوني بنسل، البنسل ده المفروض ان انا اعرف هعمل ايه بيه في ورقه الاسئله تحديدا. In this question paper I have to circle the clue words or the most important words which are given in my task. Again, the most important words that are given to me. يعني ايه؟ دلوقتي هندي example بسرعة جدا. الإكزامبل بيقول ايه رأيكم افتح لكم example دلوقتي من قدامي من الكتاب. شوف. Yes. Go ahead. أحمد جودة بيتفرج، اعمل شير يا جودة. اعمل شير يا جودة. نتقابل. طيب. براحتك. Okay. اسمع يا عبد الله بيقول many people believe that social networking sites such as Facebook have had a huge negative impact on both individuals and society. To what extent do you agree? خلاص؟ تاني بيقول إنه الفيسبوك like all the networking sites have negative impact on individuals. To what extent do you agree? Do you agree or not? To what extent معناها إيه؟ To what extent معناها إنه I strongly agree, I agree, or I disagree, all right? Or I partially agree. Partially معناها إنه well I agree that to some extent but not completely, okay? طيب in that case المفروض مني أعمل إيه؟ هبص كويس قوي على الرايتنج prompt دي. هو طالب مني إيه؟ طالب مني number 1 بيقول many people believe that. Many people believe that. يبقى أنا في الانترودكشن بتاعتي هقول although most of the people or the majority of the people or a large amount of people. Okay? دي most.
believe that social networking. ممكن جدا استخدم كلمة في other synonyms to the word believe كتير. Like what? عايزة الناس تجاوب وتشير معانا يا جماعة please. Believe. Could it have another alternative? Think. برافو يا أحمد. What else? Hello, Dr. Saad. So can I say hi to someone? Yes, I'm live video. definitely. I'm live now. Wait a second. All right, no problem. هاي يا جماعة ما فيش غير أحمد شوقي. He is the one who's sharing me. نقول تاني. The word believe. Does it have any other synonyms? طبعا. Think. إحنا قلنا think. وإيه كمان? They agree. Some people agree that. Okay? No problem. Some people agree that. لا, thought مش هينفع يا أحمد لأنه thought is the past simple of think. وهنا writing prompt عندي في present. So I can't say some people thought. So some people agree, some people think, okay? That social networking sites. I can again paraphrase this word. Social networking sites could be بسميها ايه؟ الفيسبوك والحاجات دي بسميها يا جماعة different applications for example, all right? Different electronic applications, social media, very good, social media applications, correct? And now I'm done with my paraphrasing. الأهم دلوقتي أعرف هو طالب مني إيه. بيقول had a huge negative impact. Negative impact. يبقى أنا لما هاجي أعمل circle على إيه؟ أو platforms. برافو يا أم جودي. صح. يبقى أنا المطلوب مني دلوقتي إني أعمل إيه؟ المطلوب مني إني أعمل circle على most people believe that networking sites is the main topic اللي أنا هتكلم عنه. have a huge negative impact. وممكن جدا أعمل negative impact. ممكن يبقى حد يديني كمان another paraphrase على كلمة negative impact. negative. ممكن جدا أعملها بالعكس. النيجاتيف. What's the opposite of negative? Which is very good. Positive. Doesn't have a positive impact. ممكن تكون influence. effect. صح؟ طيب يبقى أنا عملت على negative impact on individuals and society. عندي individuals يعني people individually and the whole society. الله. يبقى أنا كده لما هتكلم مش هتكلم بس عن النيجاتيف impact على individuals يا عبد الله. No, I will talk also about the impact on the society. هتكلم عن individuals الفرد، التأثير السلبي على الفرد والتأثير السلبي على society المجتمع. دي هتبقى المين parts اللي أنا لازم أتكلم فيها. To what extent do you agree with this؟ يبقى أنا لما أجي أعمل البلان بتاعتي أو الbrainstorming بتاعي أو المايند ماب لازم أحط في بالي إن أنا I have to cover all these points. وعلى أساسها I will determine whether I strongly agree, I only agree, I completely agree, or I partially. جدا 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 يهد حته ان انت عشان اكتب انا مديني 2-3 لاينز. انا لو عملت زي كده وحددت المين توبيك بتاعي مع الاوبينيونز المختلفه مع الحاجات دي كلها هطلع مش 250 كلمه 2500 كلمه. برافو. صح. يعني الطريقه دي بصراحه انا استفدتها النهارده منك هند بجد. جزاك الله خيرا يا جماعه. جزاك الله خيرا لهند. وشير. Thank you very much. والحقيقه نفسي جدا اللي عنده سؤال يا جماعه please write it in a comment. وانا لا ولن اتردد في اني ارد على اي حد عنده اي comment على أو question على الكلام اللي احنا بنقوله. Please do not hesitate to write any of your inquiries or questions that you may have. Okay? أتمنى إن الناس تكون فهمت النهارده الحلقة بتاعتي، ويا رب يا رب يا رب تكون الناس استفادت. لو استفدتوا ولو ب2 من 10 من الحلقة ما تنساش تعمل شير. جزاكم الله خيرا وربنا يتقبل من الجميع. جمعة مباركة وشكرا. جزاكم الله خيرا بجد. استفدت الله حاجات منك كتير جدا. شكرا. for writing became much more easier for me myself يعني. became more clear على فكرة. more of acceptable عشان كنت برضه بتخانق منه والرايتنج من الحاجات اللي كلها بتخانق منها وبنطنشها. وانت عملت حاجه صح اللي هي بدات بالرايتنج وما زلت في الرايتنج دلوقتي حاليا ليه؟ علشان يعني مش عارف يعني محتاج وقت والناس كلها بتطنش.
ما شاء الله اخدتيه وقطعتيه وشرحتيه وشرحتي الفرق ما بين الاكاديميك والجنرال وشرحت كده الاكاديميك بارت في تاسك 1 وتاسك 2 وتاسك 2 الاثنين زي بعض. شرحنا النهارده حاجات حلوه جدا في البارافريزنج والانترودكشن والبادي والكونكلوجن بطريقه جميله جدا. ثانك يو يا جماعه سو ماتش. يا جماعه نشكر هند كتير جدا على الجهد بتاعها ووقتها. I'm really sorry that I'm not a little bit, you know, I don't show my positive mood very much because today I'm a little bit under the weather. Do you guys know what's under the weather? Under the weather is an idiom. أيوة صح هو ده. Under the weather is an idiom. I'm hungry والله. I'm not feeling very good. I'm starving شوية. هاكل حواوشي دلوقتي. تاكل حواوشي؟ Thank you. حواوشي على السجق. I love it. ربيعي في امبابة. حد عارفه يا جماعة يعمل له تاج يقول له أنا بحبك جدا. Okay, so again, this is another idiom that you can simply use in your speaking task. By the way, under the weather means you're not feeling well. When you're not feeling well, you're under the weather. All right? So for the weather command, ممكن نزود كمان one more idiom. You can say that it's raining when it's raining very heavily. What can you say? يلا عم. Cats and dogs. It's raining. It's pouring برضو. It's pouring. Very good. Pouring يعني كده. It's pouring. It's raining cats and dogs. I'm a little bit under the weather has a different meaning, although it has the same word, which is weather. نشكر هند أقول بس ثانية واحدة. Why am I saying these idioms? I'm talking about these idioms because they matter in your speaking test, not in the writing. In the speaking test, if you use one or two, maximum 2 idioms, they would take your band score a little bit higher. All right? So thank you very much. يلا إن شاء الله أشوفكم على خير. مش ناوي تعمل الراب اب يا عبد الله؟ خيرا جدا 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 جدا. شكلك مشغول. فين الراب اب؟ لا بصي يعني هما بيحاولوا يشغلوني بس أنا مش هتشغل برضه. أنا موجود هنا. هتعمل الراب اب قبل ما نقفل؟ أنا النهارده كنا على تاسك 2. وكنا سيمبلي على بارافريزنج والتكنيكس بتاعتها وقد ايه الموضوع مهم جدا نعمل انتروداكشن ونعمل يعني البادي بتاعها والكونكلوجن وقد ايه الكونكلوجن حلوه النهارده دي بتكون ميرور للانتروداكشن بس بتعمل لها عمليه بارافريزنج بتغيرها. لازم يو ماست ستيت ذا ريزونز لازم تحط الريزونز تاني وتالت ورابع. لازم تو ماست منشن سم سبورتنج ايدياز في النص وحلو جدا تعرف تجيب المشكله بعد كده تجيب حاجات ليها ويا ريت بقى تقول حاجات شخصيه يعني يوز ترانسيتيفز بقى on the other hand. هنا الحاجات دي كلها مفيده جدا جدا جدا. هند thank you so freaking much. Thank you very much. Thank you. يلا see you Friday next Friday إن شاء الله. السلام عليكم. السلام عليكم. Bye.